Fundamental to our nation's recovery is an unrelenting and comprehensive response to overcome the virus. Umongameli Ramaphosa ngethuba ebeshukuxa eyona nquba kaxaka ethe yajongana nelizwe emva kweminyaka sele isulele abantu abangaphezulu kwesigidi yabulala abangaphezulu kwe-45,000 kodwa uthi uncedo luyeza. We have secured 9 million doses of Johnson & Johnson vaccine. The first batch of some 80,000 doses will arrive in the country next week. Further consignments will arrive over the next 4 weeks, totaling 500,000 Johnson & Johnson vaccines. All provinces have already rolled out their plans to enable the first vaccines to be administered. I wish to thank our provinces for their level of preparedness for this massive undertaking that we are about to embark upon. In addition, we have secured 12 million vaccines from the COVAX facility. Uthi amanye amachiza zakufunyanwa kwi-Pfizer na kwi-African Union's Vaccine Acquisition Task Team la asuka kwi-Pfizer azakufika kweli ekupheleni kwenyanga kaMarch. Kodwa umongameli unyanzeleke ukuba chaphazele omnye umba ongundoqo inswelangqesho. Uthe kulonyaka kupheleyo lubonakele lusanda inani labantu abaphunyukene nemisebenzi yabo. Imeko zibonisa ukuba kusekubi ngaphambili. Poverty is on the rise, inequality is deepening. In the third quarter of 2020, our economy was 6% smaller than it was in the last quarter of 2019. There were 1.7 million fewer people employed in the third quarter of 2020 than there were in the first quarter before the pandemic struck. Our unemployment rate now stands at a staggering 30.8%. Ngexa umongameli ethembisa ukuba amathuba emisebenzi angahlabe ngcono ekupheleni kwalonyaka ngenxa yenzame ezenziwa ngurhulumente nezinquka uvulwa kwamashishini amaqela aphikisayo azikhabe njengephupha lasemini ezizithembiso zakhe. Ndingumanelisi Dubase wendaba ze-SABC eParliament apha.